Allah seni el ayağa düşürmesin. Zonê ma ra, zonê ma ra. Ha, zonê ma ra. Ona Haq verê destû nêkero. Ailen, kardeşlerin, baban, annen. Ap, pî, ma, biray. He, sima Haq sima verê destû nêkero, şîya jimî sima ser ra nêverê. Haq razî bo. Îta kotî yo îta? Ha? Îta kotî yo? Ez qeta jara, jara ez qeta. Jara. Verê jar niştî ra ez qeta. He ya. Biray ki da ronişta yo. Ha, kalpik mi ra herediya, mi ra herediya. Hela mi tem dua bike. Sağlık to de şêr. Mi zaten dua kerd, tu çilenîyo ro. Xizir vo ki mi dua kerd, ma qewul bo, Haq to abi to nêkero. Ma mi va Haq ra sono ki mi dua henen ci rê kerde ki o ki mordem min o. Ne o ya, ma mordem jû ma. Ma ya, ez verê koyê Duzgin naona uza bîne pîla. Oxirê sima xêr bo, güle güle şêrê. Hala rê nîyade. Ben biraz deliyim ha. Zikira. Tövbe, tövbe, tövbe. Ya Allah, bana sabır ver ya. Zonê ma ra vaze, zonê ma ra vaze. Ya Haq tu sabır mi de, mi wes kere ya. Ya, ya, tu wes a, tu ya rind a maşallah. Wes rindune. Tu rind a ya. Zona ke ez rind o, ponc rê emlat bîna. Ya. Tamam, hadi xatir bi to. Ala çıralıq bide mi, qelb o ken teng tepîya. Tum, tum. Nîyaro na Almanya ra herhalde amo. Nê, nê, nê. Abi, bana çi çıralıq mi lazım. O dano, o dano. Ne zor ama fam kon ha. Ez qesey kon têda. Bes, bes, kapak. He, kapan kon, tamam, kapak. Hadi xatir bi sima. Bana yürü.